Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan Al-Mukarram Al-Habib Dzulqarnain Al-Zahir serta para alim ulama, guru-guru agama, para asatidz, para muhibbin, jamaah, majelis ta'lim, zikir dan salawat, riyadhul muhibbin yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumih at-targhibu fil ikhlasi fi jami'il a'mali wal aqwali wal ahwali wat-tarhibu min ta'allumil ilmi li ghairi wajhillah. At-targhibu menggemarkan fil ikhlasi pada ikhlas, fi jami'il a'mali pada seluruh amal perbuatan, wal aqwali dan perkataan, wal ahwali dan keadaan. Karena Allah kada akan menerima dari amal ibadah kita kecuali yang ikhlas. Ikhlas itu sulit. Ikhlas itu sulit bagi hamba nang kada dapat taufik hidayah. Tapi ikhlas itu akan mudah bagi hamba yang dapat taufik hidayah serta inayah daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Ujar guru, ikhlas itu kuncinya adalah musyahadah. Musyahadah artinya apa? Arti musyahadah itu idrakus syai bidzauq, memperdapati sesuatu dengan rasa. Artinya rasa kita nih, sir kita nih melihat Allah. Entah itu nang kita lihat adalah af'alnya atau nang kita lihat itu adalah sifatnya. Amun zat kayak kita nih kada kawa. Jadi dalam beribadat itu bila kita kawa maingat, bila kita kawa memandang dengan mata hati kita bahwa nang kita gawi itu adalah perbuatan Allah, kita kada pandang lawan makhluk, kita kada memandang ke diri, berarti kita ikhlas. Berarti kita ikhlas. Nya ibadah tuh bila kita memandang ke diri, ujub, aku nang berzikir, aku nang sembahyang, aku nang membaca Quran, aku nang menuntut ilmu. Nah, bila memandang ke diri, ujub ngarannya. Bila memandang orang, tak pandang orang beribadat karena orang, walaupun inya kada minta puji, tapi karena orang, dorongan orang itu nah. Lalu inya beribadat, baca Quran, berzikir karena orang. Nah, maka itu riya ngarannya. Jadi ikhlas itu kada memandang ke orang, kada memandang ke diri seorang. Jadi musyahadah artinya nang dipandang tuh Allah. Karena itu ulama-ulama tarikat itu mereka mengajarkan kita berzikir. Sakira dengan harapan dengan kita banyak berzikir, kita akan diberi Allah rasa itu nah. Rasa. Sebagian ulama sufi membagi zikir itu ada beberapa tahapan. Ada zikir lisan, ada zikir hati, ada zikir roh, ada zikir sir, ada
zikir nafas. Nah, zikir lisan itu yang la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu di lisan hendaknya, walaupun dimuntung dahulu, tapi hendaknya hati ini mau umpati itu, mau umpati napa nang diucapkan lisan nang itu. Saya kira hati ini mah iringi lawan lidah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sehingga ulama-ulama tuh saya kira asik dahulu, jadi iringi dengan nasyid. Jadi nasyid itu dari guru Kashful Anwar, Sidin belajar di Makkah kepada guru Saifullah tua, kepada ulama-ulama Makkah, dibawa ke Banua kita Banjar, Datu Kalampayan, Sidin belajar dari Sisaman. Jadi sampai-sampai kan kalau orang benasyid itu sampai ada model kayak menari, mencari asiknya itu. Jadi kalau di Aceh itu ada ngarannya itu tari saman. Ya biplah. Ada tari saman. Nah, artinya zikir itu zikir itu karena begitu asiknya kayak orang menari. Tapi oleh wayah ini timbul diambil tariknya aja, zikirnya kada. Zikirnya kada, tariknya aja. Sebenarnya amun bujur-bujur kita benasyid itu kita asik. Sekira apa? Nih sekira rasani umpat timbul. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kadang begaya bang. Jauh benar nih tuh. Mun begaya, apalagi nang bertetawakan tasbih. Tapi di sini kada ada bang, kada. Ini kisahnya bahari dulu jauh. Ada juga zikir itu zikir hati. Nah, zikir hati itu Allah, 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 Allah. Karena hati ini ta'aluknya ke Allah sebenarnya. Hati nang sehat itu hendak kembali kepada Allah. Hendak mengingat lawan Allah. Itu hati nang sehat. Tapi hati nang sakit ya mikirkan dunia tuh. Beribadat kulir, mengingat Allah ngali. Berarti ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Dengan zikrullah hati akan tenang. Karena memang hati ini ta'alluqnya kepada Allah. Berarti zikirnya pun Allah, Allah, Allah. Ada lagi zikir roh. Kita amalan tarikat Idrusiyah. Apa arti ho tuh? Dia. Apapun yang dilihat sidin, apapun yang dilihat sidin. Nah itu roh kita tuh roh kita nih hidup sehat. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Roh nang sehat tuh roh nang selalu ingat dengan Allah. Karena apa? Karena kembalinya kepada Allah. Qulir roh min amri rabbi. Qulir roh min amri rabbi. Katakan roh itu daripada perkara Tuhan. Jadi roh nang sehat itu adalah roh nang dia rindu kepada Allah. Rindu kepada Allah itu tanda rohnya sehat. Orang-orang wali itu kada takutan mati buahnya karena cagarin berdapat lawan yang dirindukannya.
Ada kayak kita bang takutan mati mikirkan harta nih kemana kena. Mikirkan rumah, mikirkan motor, mikirkan perumahan. Nah, roh kita sakit. Karena itu kita dan kita amalkan ini memberi makan nih roh nang sakit nih nah. Amun roh kita sehat, ketika kita beri makan dan zikirnya itu nyaman nih. Tapi bila kita sakit, makanya orang sakit diberi makannya, ya. Orang tuh garing, biar nang paling nyaman di waktu sehat K7 lawan K4 garing, K4 tuh disuruhnya disuapi itu yang ada menaguk, itu nyaman deh bang. Padahal waktu garing, waktu sehat, K7 benar makan nang itu, waktu garing ada K7 lagi. Nah jadi nah saya kira kita kawa musyahadah tuh. Ada lagi zikir sir ngarannya. Zikir sir itu apa? Zikir rasa. Karena tempatnya sir itu rasa. Rasa. Napa? Allahu Allahu Jadi orang nang rasa tuh raminya Allahu kadang bergaya bang. Ini bergaya nih tuh. Amun orang merasa nyaman itu rami benar. Nih tuh napa? Ini samuan puncaknya ke Allah. Kalau semua puncaknya ke Allah, sakitkah? Allah Ta'ala juga kikitnya rasa sakit. Allah Ta'ala juga nama ulah. Mati rasa tuh kadebe tampatnya. Nih sakit, nah ditapak sakit. Mana ngaran sakitnya? Di kulimbit kah? Di darah kah? Di tulang kah? Di daging kah? Ayo pang kuyak pang. Mana ngaran sakit tuh? Kadada betampat rasa itu, baik rasa nyaman, rasa sakit, paling-paling manusia nih tak keluar nih tuh tuh napa ngaran Allah sebenarnya orang nggak ditahu. Kalau misalnya ada guru aja. Orang tuh kadepang lah orang tuh hanyar kawin malamnya aja. Puncak nang dirasakannya daripada nikmat akhirat kembali ke Allah Ta'ala juga. Kada sadar kita nih. Itu tuh ngaran Allah. Ngaran tuh zikir. Tuh ngaran Allah. Zikir sir ngarannya. Jadi jangan segera narai pas di padah ya. Berarti berduhara tadi kita buat nih kita. Amun di Martapura malahan waktu Allahu itu berdiri bukannya segera merasa akan rasa bang. Berdiri kah? Dosa gini. Berdiri orang nah. Allah. Amun kada banu karena bisa tahangkup kepala kawan. Nah, daripada hendak merasa akannya itu. Letih kalau suah-suah nang hadir di haulan Martapura di Martapuran itu bila Allahu itu berdiri orang. Nah. Tapi amun di sini bededesan berdiri juga karena sekali kita berdirian. Nah, amun bededesan kada dipadahi kena besisinggulan narai kena. Nah, digegaya akannya, dihuhulutakannya ini nang ada hendak kita. Amun bagi orang yang ada paham, nang kita bepajah lampu aja gen. Napa jadi bungen pengajian napa bepajah lampu zikir. Nah, macam-macam abut daripada orang pengajian sasat lah. Nah, macam-macam aja. Hanyar nang bepajah lampu sudah pada orang ajian sasat. Apalagi nang kita berdiri kena nang Allah. Aliran jauh dia pulang.
Jadi pengenalan dahulu kita nih, pengenalan dahulu karena suatu saat bila berdiri kita berdirian, tapi kita ada bingung lagi. Sekira rasa tuh, tuh zikir sir, zikir rasa. Nyisir tuh mahallul musyahadah, tempatnya musyahadah. Musyahadah itu apa tadi? Idrakus syai bidzauq, memperdapati sesuatu dan rasa. Nah, jadi sekira merasa akan wujudnya Allah, adanya Allah dirasa. Jadi kita wajib sangat baik bila ada tengah malam lewat di higa rumah orang. Tuh ahli zikir orangnya nih tuh. Jangan bersangka macam-macam. Ini sangka macam-macam. Kenapa pulang itu aja? Nah, ada juga zikir napas ngarannya. Zikir napas itu hu Allah. Jadi naik hu keluar Allah. Masuk hu keluar Allah. Masuk hu keluar Allah. Hu Allah, hu Allah, hu Allah. Jadi orang-orang yang jadi napasnya itu jadinya sudah latihan bang. Tapi jadi bang, amun kayak kita ini kan jadi mas ya. Cuma bila ingat, daripada kita bepandir kada karuan di saat nang tak ungot itu nah, hu Allah, Allah, Allah. Jadi bila mahyat hu Allah, hu Allah. Nah nita. Ya nang kita tuh bepandir gin, turun nafas naik nih jalan terus. Kalau naik turun nafas nih jalan terus, tetap berzikir. Bepandir gini nah, amun orang tuh ahli zikir nafas, pandir terus, kan berzikir terusnya, berzikir terus. Tuh orang nang ahli zikir. Mun kayak kita ini latihannya kadada. Pikiran pulang ke duniaan terus, yang ngalih mah ingat nih ta. Hu Allah, hu Allah, hu Allah. Gitu. Ujar ulama, amun kita kada kawa musyahadah ke Allah Ta'ala tuh, ada tingkatan. Kunci ikhlas tadi tiga kala. Kunci ikhlas itu apa tadi? Musyahadah. Kunci ikhlas itu musyahadah. Nah musyahadah itu ada terbagi tiga. Pertama musyahadah rabbaniyah. Yang kedua musyahadah nuraniyah. Yang ketiga musyahadah huduriyah. Musyahadah huduriyah. Nah ini tahapannya tuh. Musyahadah rabbaniyah tuh kita memandang napanang di alam semesta ini adalah gawian Tuhan. Musyahadah rabbaniyah ngarannya. Rabbaniyah itu benisbah ke Tuhan. Nah jadi napa nang kita lihat gawian Tuhan, nang kita lihat perbuatan Tuhan, karena memang alam semesta ini nyata gawian Tuhan. Sudah melihat pohon nampak kudrat iradat Tuhan. Ayo amun kada iradat Tuhan, amun kada Tuhan baka hendak kada cegaran tumbuh pohon di tempat nito. Amun kada kudrat kuasa Tuhan, ada cegaran ada pohon itu pohon sabuting aja. Melihat apakah hendak melihat af'al Tuhan nampak, hendak melihat sifat Tuhan nampak juga di alam semesta ini. Nang nyata alam semesta ini nampak benar sifat maha hidup Tuhan. Tuhan maha hidup. Coba kita lihat
Motor tuh biar motornya puga, mesinnya harat, bensinnya hibak ulang, tapi nya kada berjalannya mati, kada berjalan. Kenapa kada berjalan? Kenapa? Kada ada nang mahidupakan. Jadi di dalamnya kosong, kada ada supir nang hidup, kada ada orang nang hidup di dalamnya. Jadi motor tuh mati tetap, ada mau berjalan nih, karena kada ada nang hidup. Kada ada nang hidup, kada ada nang mahidupakan. Nang hidup di supir, nang mahidupakan supir juga. Ya kalah. Itu hanya motor aja, hanya kiasnya toh, bandingannya toh. Nah alam semesta nang teratur rapi, tertata rapi. Ini amun kadada zat nang maha hidup, kadada zat nang maha mahidupakan, hancur alam ini. Jadi nampak maha hidup Tuhan. Mun Tuhan mati, ada alam nang ini, hancur alam nang ini. Siapa nama ulah? Itu hendak musyahadah rabbaniyah. Atau bila kada kawan itu bisa juga musyahadah nuraniyah. Itu kalau wajah ikhlas di situ dahulu. Musyahadah nuraniyah tuh memandang semuaan alam semesta nang ini tercipta daripada nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semuaan termasuk diri kita, termasuk apa nang kita gawe nih, semuaan berkat Rasulullah. Kan kada pandang kita lagi juga kawa ikhlas di situ. Kawa ikhlas. Kita kawa baca Quran. Maka Quran itu kalam Allah yang Maha Suci. Kita kawa berzikir. Kalimat la ilaha illallah itu adalah kalimat yang paling dicintai oleh Allah. Kalimat yang paling afdal yang pernah diucapkan mulut sucinya Rasulullah. Lalu muntung kita nang banyak dosa ini kawa berucap la ilaha illallah. La ilaha illallah kawa. Muntung kita nang banyak dosa nih kawa membaca Quran yang merupakan kalam suci dari Allah. Kawa amanar rasul bima unzila ilaihim rabbihi wal mu'minun. Kau membaca ayat kursi nang paling afdal ayat, paling utama ayat dalam Al-Quran itu ayat kursi. Kawa kita membaca Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Maka muntung kita ini rigat, banyak dosa, banyak maksiat. Kenapa Allah memilih muntung kita nang ini nang banyak dosa, banyak maksiat ini, sehingga kawa membaca ayat kursi, membaca kalam-kalam suci, kawa berzikir. Kenapa? Berkat Rasulullah, berkat nur Rasulullah nang ada pada diri kita nang ini. Karena orang-orang beriman tuh mengandung nur Rasulullah. Imannya itu hakikatnya nur Rasulullah. Itu nur Rasulullah. Ya kau mengucap la ilaha illallah, kau membaca Quran, kau membaca salawat, kau baca zikir macam-macam, kau bertasbih, kau bertahlil. Sehingga orang-orang nang asik di situ ini melihat, ingat aku nih kau melihat berkat Rasulullah. Ini mendengar, aku nih kau mendengar berkat Rasulullah. Ini kau melangkah berkat Rasulullah. Inya kawa bergerak berdiam berkat Rasulullah. Karena semua nikmat nang ada pada inya, nikmat nang sampai kepadanya, semua datangnya
melalui Rasulullah. Jangankan nikmat yang ada ini, bahkan wujud kita pun Allah ada akan berkat Rasulullah. Laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflaq. Nah ini ngarannya musyahadah nuraniyah. Nah bila kita belum kawa itu juga musyahadah itu, musyahadah yang paling rendah yaitu musyahadah huduriyah, yaitu kita memandang kehadiran guru kita. Huduriyah itu apa? Kita menghadirkan guru kita di batin kita. Jadi waktu berzikir kita ingat dengan guru, bukan menuhanakan guru kada. Saya kira jangan bergaya, saya kira serius. Kayak apa orang nang artinya nang diawasi gurunya, nah ya kalau tapi bila sudah lepas dari pandangan gurunya lalu macam-macam main, nah itu kada kuat lagi musyahadahnya, kada kuat lagi. Ada orang datang kepada seorang murabbi mursyid, jadi minta artinya saya kira jadi orang baik. Jadi lalu dibaiatlah orang tadi dan disuruh untuk menghadirkan sidin. Jadi ujar orang tadi, ulun guruai hendak jadi murid pian, hendak jadi orang nang dekat lawan pian, tapi ulun sabuting apa ulun kada kawa meninggalkan zina. Hendak jadi orang baik, bahkan hendak dekat lawan guru, tapi kada kawa meninggalkan perbuatan zina. Ja gurunya ayo ja, itu guru nang bijak tuh dulu. Orang ini ahli berzina, orang ini katuju berzina tapi hendak jadi orang baik. Siapa nang menimbulkan taufik hidayahnya hendak jadi orang baik itu siapa? Allah. Kalau berarti Allah hendak menarik, diterima. Tapi orang tuh maju akan syarat, artinya ulun bolehlah tetap berzina wahai guru. Ujar si guru, ayo ja, tapi syaratnya sebuting ikam boleh berzina bila aku kada melihat. Bila aku kada melihat. Tapi keamalakan nang ini hadirakan aku di sini. Bila maamalakan. Akhirnya apa? Orang tadi diberi amalan setiap habis sembahyang berzikir 165 kali sambil menghadirkan gurunya, seakan-akan gurunya ini melihat terus lawannya hadir. Kada kau lainnya ingat lawan Nur Muhammad, kada kau lagi ingat lawan Allah Ta'ala. Yang jelas waktu berzikir ditimbulkan, dihudurkan gurunya. Jadi waktu berzikir itu dihudurkan gurunya tuh jadi gurunya sama melihat. Ayo dulu tahapannya ada bukan menuhanakan guru lah, lain lah. Ini kada, ini menghadirakan guru aja. Jadi waktu berzikir tuh ingat aku diawasi guruku, jadi kawa tenang. Dan itu mesti dibaca zikirnya itu la ilaha illallah itu 165 kali. Ini kita kada pandir makna zikirnya apa, artinya rahasia zikir kada. Untung aja berzikir dahulu hati menghadirakan guru tadi. Akhirnya apa? Orang ini ingat guruku membulihakan aku aja, artinya berzina asal sidin kada melihat. Jadi tulakai orang tadi tulak ke tempat nang jauh, nang dikira-kira guru kada betahak kawa mendatangi. Akhirnya sampai ke tempat nang jauh, datang ke tempat nang pelacuran, hendak berzina sudah, tinggal nang artinya macam-macam sudah, artinya timbul gurunya lama lintok buka kalitan guru bang. Isuk hari nang asal nang 10 kilo jaraknya 20 kilo mencari tempat nang sekira berzina tanpa penglihatan gurunya, hendak menggawi timbul gurunya pulang.
Akhirnya beberapa kali kejadian yang kayak itu Allah cabut syahwat keinginan hendak berzina tadi. Allah cabut. Ampih berzina, ada hendak lagi hilang. Ya nang amalan guru sekumpul tuh ada amalan nang habis berzikir 3 kali habis sembahyang tuh la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah tuh hadirakan guru. Ya Allah, berkat guruku neng ini terangkan dadaku, lapangkan hatiku, aku minta selamat dunia dan akhirat. Nah, itu. Jadi musyahadah itu 3, musyahadah rabbaniyah, musyahadah nuraniyah, musyahadah huduriyah. Itu tahap bila kita kada kawa nang melihat apapun itu adalah perbuatan Tuhan, gawian Tuhan, kita turun ke bawah musyahadah nuraniyah tadi, bahwa apapun yang di alam semesta nang ini itu dari Nur Muhammad, dan apapun yang kita lakukan, yang kita kerjakan adalah berkat daripada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bila kita belum kawa itu, sekira kita jangan tak pandang ke diri, jangan pandang ke orang, hadirakan guru barang dahulu. Guru tuh orang juga pang, tapi guru itu nang menyampaikan kita kepada Allah. Guru nang mengenalkan kita lawan Allah. Guru nang mendekatkan kita kepada Allah. Nah, jadi wattarhibu min ta'allumil ilmi li ghairi wajhillah, dan bab ini kena membahas tentang tarhib, menakut-nakuti, min ta'allumil ilmi, daripada mempelajari ilmu, li ghairi wajhillah, karena selain keridaan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kayaknya insyaallah kita bahas. Al-Fatihah.